Image Paodam yang tabire basembu ahamamukta da kurumzadi hojeng maroiba pauda Professor Jagdish Mukhina Manipuri Rajapal oina wasak laukrai ohibai yoliba nan Manipuri singi mafam JCILPS ki masing yamlaba miyusing na thugai amadi Sinlond e Helgat Kangkutna United Club Suruk Atingbi Kangkutpo kunmanga taratruk tamathiba bikrai hojeng pau sanuna pizari Hauze Assam ke Rajapal su eriba Professor Jagdish Mukhi Manipur ke Rajapal oina ngasi wasak laukrai ngasi nungtin Raja Bhavan ge darbar hall da pangthopa thoidokpa thoram amada mahapu Manipur High Court ke acting Chief Justice and Kotesona wasak lohan ki Manipur ke Rajapal Dr. Nazma Heptulana sutida leiringai da mahapu henba charge oina Manipur ke Rajapal oina ba Rashtrapati na appointment torokpadagi ngasi mahapu Manipur ke Rajapal oina wasak lohan kibani Governor wasak lobagi tharamadu the Deputy Chief Minister Y. Joy Kumar, Speaker Y. Khamsand, Rajya Sabha ge MP KSIs, Babananda, Council of Ministers Singh, Chief Secretary, Director General of Police, amadi ate senior official Singh, Police, Army and senior citizen Singh su saruya ki wasak lobo loerba matungda 5th IRB ge ko Ningsamp Basum IPS na command tawduna Governor da Guard of Honor ki Tungda pangthokpa interaction program da Manipur ge governor oina wasak lokhiba Professor Jagdish Mukhi na phongdorokpada lamdam asigi miyam ge yaiphanaba tawba yaba thabakseng pakhatpaga loinana miyam ge apamba sing phanganaba honagani haiki Governor Professor Jagdish Mukhi na Imphal International Airport ta thonglabada Manipur ge Chief Secretary Dr. J. Suresh Babu DGP LM Kaute senior government official singna haraute amna okay Governor na Impal da thunglaba aduda First Lady Prem Mukhisu yauraki hairi Manipur Fire Service ase phajana salaiba ngamnana bagidama miyam dagi lokseng amadi wakat thangalakpa changi amadi karigumba wakat leirabadi masada hakteng nana wakat labasu Manipur Fire Service ke Director RK Meme Devina Information and Public Relations na paring naina sathadagliba press conference da ase phongdokhrei Department atega thabak tobugi maung khenabigi matang da palleduna director na hai mahiu longpok tholakpa ase mangjongna na khangba ngamdaba maramna fire service ke staff sing ase matam punamakta mikumna hom sing na lei infrastructure amadi manpower ward bagi matang da palleduna director memena hai kebada fire service ke modernization tongnaba fire apparel gun Butna chingba leishinba amadi manpower sing hapsin bagi ayaba piraglei amadi masigi marik sumba DPR sarkada thuba matamda pisilagani pange award pa leikhibadagi Imphal City ge market area da water hydrant panba lekhibadu anowa DPR semba asida hablagani haina supungdoki anowa industry amadi dukan sing sangatpada license launa nabagi namak fire service dage fire fighting tool sing Leire haiba khangnaba no objection certificate amalogo tangai phade Impal ge akoibada leiriba dukan singda fire fighting tool sing leirabra haibadu yengsanba akhanaba drive su chathaba hokre hairi mahulangpok thulakpada kudakta 101 natraga 8145925200 da phone torokpa mai chakanba potlok thokpa fire tanker sing chatnaba lambi thadokbiba ising marang kaina phangma mafam sing Kando Pibana Sing Basing Yauna Miamda awareness Pibada Mediana Mateng Pangbinapso Director Fondoki JCILPS student wing na April Kumangada Bairodant Maxwell Hindi High School ge wal mamangda nan Manipuri sing na wahi haira yoliba sing numit humnege mamangda masa na loktonga ba mangjongna na khangangrabasu makatana phamjinduna lokthoktabadagi Makoigi Mayukta ngasin numi yungba matung pung taranitoy makharom tabada JCILPS Women to Wing amadi Student Wing gi masing yamlaba miyusing thugai khrei JCILPS na haira yoliba sing adu numit humnegi manungda lokthokhinaba khangan khibadagi police na mafam adu ngak senduna lerakibani ngasi kangalduna tonga mafam ani ahumdagi thumjilakhiba Women to Wing amadi Student Wing gi volunteer singna haira yompham
pakhal thude khibaga loinana haira sing tekhaikhi thado adu da yamlaba police personnel sing laktuna volunteer singa mungarakpadagi student wing ge convener manjit sarang them yauna mahiroi kya phajangkre hairi Nagaland Petroleum Transporter amadi Petroleum Agency na Raja Sintungna Kawazane strike banna Raja ge mausa ge punsi da sauna akaiba pikre Banasina Raja dugi miam da jauna akaiba pibatana dana sana thangna ba polampo ba gari kya sur chen balek khibadagi miam da jauna awaba mayona re haire Handakta masakhang da bakulai paibasina Petroleum Transporter bioi ani truck driver ani phaduna pukhibaga mari leinana hairiba jene strike asi sathagibane haire Hojiksu phaduna pukiba truck driver sing adugi chapsaba mapam khangbangam haire Kohima Transporter Association Dimapur Nagaland Transporter Association na Raja Sintungna Kokiba ban asina public transporter singda chauna awaba mayona haire Hairiba phaduna pukiba truck driver sing ase thadok trabadi makatana khongjang ase leptana sangsangkhegani haire Banasina Maramodaga, Manipur Tamna, Changlakadaba, Gari Kaya, Ama Asama Madi, Nagalenge, Mapam Kiada Panduna Lady Hairi. Lunana, driver Amadi Hendeman Sing the Sur, Changla Wawa, Mayona Hairi. Northeastern Region Community Resources Management Project NEAR ORMP. Third, Santing Makada Partner NGO Oina United Travel Development Project UTDP Chandon Pokpe. Chandin District na Maru iba thaudang lawduna amadi sawatuna semgatpa Chandon Pokpi amasung Purum Chumbang Village Community Kanjab Area amadi self drinking water tank ngasi NERCORMP Chandinge District Project Director Lady Rose Jazona Haunabi Matungina Sangaduna Mianda Kusina Crave Sangabagi Taramadda UTDP ge Chief Functionary Romeo Yulong Chote Limpo Abong Chote Tribe Unit Manipur President T.I.S. Manting Sote Paodam Sumbang Baptist Church Pastor Reverend Y. Helput Sote NERCORMP Chandeke Business Development Officer Nilta Anant Atemio Kasu Sarugaki NERCORMP Chandenge District Project Director Lily Rose Jazona Pungdurakpada Wildlife Protect Taunaba Lamai Thabadagi Tholapa among Bosing Ngaktongnaba Ising Marang Kaina Pangnaba Natural Resources Management Ba Uwa Thaduna Environment Amasung Ecology Ngak Senbagi Pandamda Community Conserve Area Assistant Bagani Tarangase Paikanabagidamba UTDF Amasung Village Authority Singsu Tagatpa Amadi Nungaba Pungdurak Le Haiki. Akoi chingmi khoidi forest hingmi ni adubu nokoina wildlife protection tause wild forest protect tause hena utha se hena asman iraga nokoi gi signboard chu uye 5000 fine ne hena ibudu su ai uhowe yam thakat jai hena kariya bang Mongol oiba no oishnu mai pakpo oishnu UTDP ge Chief Functionary Romeo Chotina Hai Uwa Pangyan the Yanthatpa Lamai Thaba Lamlaki Sau Use Sing Hatu Pibana Torapa among Basing Amade Climate Change na Pirak Liver Sighting Asidagi Kanamakai Kanbangamnaba UTDF na Village Authority Singatanaraga NERCORMP Chandenge Makada Community Conserve Area Asi Sengot Pagani Community Conserve Area Asi Ate Kungang Kiadasu Sangbanari Lokta Patke catchment area so Oiriba Choteki Kul Tarataruki Oinadi Amatat Sitadana Sangole Haiki Sanumpopi Village Ge Community Conserve Area Asi Ekar Kumanga Aduga Purum Chumbang Village Gina Hector Maripune Community Conserve Area Asige Manungda Uwa Yanba Lamai Thaba Lamlakisa Ujek Hatpa Amatayaru Haiki Amaramda Ngasi Sanga Kiba Sanumpopi Village Ge Save Water Tank Aduna NERCORMP Third Chandenge Makada Natural Resources Management Group Sanon Pokida Pirakpa Lupa Lak Ama Lising Mari Chamanga Yankai Amadi Miamna Puthuk Saba Lupa Lising Mari Chamapan Yankai Nasabani Puram Sumbang Save Water Supply Tank Aduna NARMZ Puram Sumbang Da NERCORMP Chandena Pirakpa Lupa Lak Amaga Chama Community Dagi Kongolapa Lupalising Humpuna Punsilaga Sabni Haidi.
Amaramda Sanlin District Puram Sumbang Amasung Akoibagi Longmi Singna Low Unariba or Hong Lokonda Iseng Marankaina Panganaba Tumit Turenda Dam Amasabi Haina Puram Sumbang Village Authority Amasung Mapondo Kilomisena Gamenta Hazardagli Dam Sanning Liba Mapam Adudanga Se Ayu Satuna Yang Seminar Bamatung da Wai Raban Sote Kawa Lomi Amanapong Wisang na Pondorok Pada Ohong Lokonge Lokam Sing Ase Iseng Pangdana Low Ubada Awaba Heke Mayong Nay Lokam Sing Asida Ising Panganaba Tumiturin Ase Lomi Singna Jingdegi Uwa Yalaga Tahi Kudingi Dam Saduna Low Unay Uwa Lebang na Saba Dam Adude Akanbay Ising Lakpada Hekta Maputake Adukisumatakta Singdegi Uwa Yanabasulayraktre Aduna Longmi Sing na Tenariba Awaba Sekong Naba Tumiturenda Dam Amatang Gamena Sabio Dam Asi Sarabade Hong Lokon Asigi Laupari Humbudra Marupurom Ising Marang Kaina Panganduna Paudanatana Ate Manamasing Kasu Tabayagani Haiki Ngasigi Yang Senba Duda Purum Sumang Village Chief MK Isamail Pastor Reverend Y Halpu Sote Longmising Amasong Kunza Singsu Saduyaki. Asi ako'y mama ngay digi habdi 1991 to the government na kramating pangrami madu digi kai hibtigi nasi fawda ako'y warga hairiba dam asi ako'y lairibo ujoga sida ujalaga lawmising na tingmani adubu sahi amani se ako'y sopcha chaba ngamdre ising na chawrakpa aduga dam gi u na thabane na mase hekta phugarlaga chatpa tawbasida ako'y yam ware Tengnapon District Police ke SP Dr. S. Ibomsa ke Supervision Makada More CDO ke DSP Thomas Thokchomna Losing Matim Amana Ganang Nungten Pung Marirom Tabada More ke number 2 Manakta Laiba Hotel Kelboda Tiumbagi Thabuksa Thabada Aina Yadana Changlakpa Rohingya Mari Phare Pharabasing Myanmar gi Yakhaidagi Ngaktane Makoi Mari Adugi Mamingna Zobar Sei Kumathoi Apokpa Warhu Sent Rapik Chahi Taramapan Apokpa MD Asama Kamal Hussain Chahi Taramapan Apokpa Abu Tahir Amadi Muni Bibi Chahi Taramapan Apokpana Muhammad Kawi Makoi Bupusilapa Mio Aduna Lilong Urup Arabti Makha Lekai Imphal East Tege Takilambam Govind Singa Chahi Kumapan Apokpa Takilambam Subol Kawi Parabasing Mori Police Station Ekre Haide Mrs. Worldwide International Most Courageous Woman of the Year 2017 ta Krabi Maite Ningol Mayang Lambam Dainabo Hokibata April Gate Tang Kuntrada Mumbai da Pangthokiba Panache Mrs. India 2018 ge Zuri member Oinaba Korokpada Natana Kumsi Sahigi Panache Mrs. India 2018 ge winner the crown 1k Asiguma National Grant event amada winner the crown Ubanabagi invitation Pidak Pasi Manipuge Oina Mayang Lamban Dainana Ahanbani Haidi Impact TV da bom thamlambaga mari lainana ngasi Editors Guild Manipur gi mifam ama pangthoktuna warep ahum lokre warep senga dudi Impact TV office complex da Chinese hand grenade ama thamjilambagi thongbo ngasi gi mifamna akan mamongda yaningdaba phongdokre loinana bom madu kanana kari marangi thamlambano haibadu athuba matamda mari lainabasingna phongdokadabane haibagi warep kaloinana thodu adugi matangda police na tigatuna maralaiba mioi puthoktuna cherapi gadabne hairi Manipur State Cooperative Bank Limited Yaripok Branch Ama Yaripok Bazada Hangnanabata Ani Ahungi Mamangda Tarang Punamak Loikrabasu Hose Pova Hangdopidre Bang Asigi Infrastructure Nesangma Matiksana Lairabani Adubo Marilenaba Authority Na Mataksana Yingsen Bidre Yaripok Bazar Asi Wangkem Assembly Constituency Andro Assembly Constituency Hairuk Assembly Constituency Nesangbagi Achowa Junction Ama Oibatanatana Missing Suyamna Taba Mapamamane Maramasina Manipur Sakagi Oiba Bang Asi Matang Sana Hangdopidana Chief Minister Gi Kungang Sasi Haiba Taurangi Kudung Sabasing Maki Asongi Miambosu Araiba Mong da Pangan Biu Maki Asongi Miamna Manipur State Cooperative Bank Ama Yaripo Bazada Lairagani Haibagi Nungai Zarambadu Mangpauna Hanbiu Luinana Bang Asidagi Pangadaba Kudung Sabasing Adu Pangan Biu Haina Bamon Leka Youth Club Yaripona Marilena Basingi Puning Chingsilagli
Reserve Line Officer SIL Amit Kumar Singhage Kaman Makada Nupi Police Amasung Reserve Line Kaksinge Nupa Police Ge Oiba Special Task Force Ama Kaksing District Da Yu Yonba Amasung Songbagi Mayukta Drive Satanaba Assembly Task Force Asina Yugi Mayukta Sangnana Drive Satagani Misana se Mai Pangnaba Pang Topang Naba Miana Makting Pang Biu Haina SP Kaksing District Police Ge Makedegi Tadopa Cherolaman Hairi Drabasi Ngasidiki Sataba Hokre. Autonomous District Council Chandingi Makada Leba Puram Chubang Primary School Ge Building Asuki Matik Padre Tangai Padaba Furniture Singsu Rangkaina Letre Gamena Thua Matangda Miang Sangbiduna School Asige Building Sabiu Tangai Padaba Dex Benz PBU Haina School Management Committee Amadi Puram Subang Village Authority Ge Maikidegi Haziragle School Management Committee ke Secretary Halpo Chathena Phongdorokpada Purum Subang Primary School Asida Mahiroi Humbudrarom Tamli Adubu School Asige Building gi phibam asi asuki matik sogle thong naw ayamba yaudre Mahiroi singna phamnaba desk bench masing sudre arapa mafam de chatuna tambangam daba Mahiroi sing asige khanbiraga gamena School Building Sabiyo award apasing Menkhat Biu Building Ningtina Ladaba at the award passing Mankalabadi schooner said the Mahiro Shing Natan Bagi Massing Hangalapagluena Apava Mahiro Putopudaso Ngamani Haki. Kaksing Itai Committee Madam Sangna member Oibiduna Itai Ikong Asigi Sakwataranga Sobatodang Lobiramba social worker Nomai Tem Sanaton Singa Kaksing Makalika de Leba member Asina Kankangotana Mamanta April Yetang Kumat Panda Lekidabada Committee Asigi members Singi Awapa Pondo Pugimi Pam Amangase Kaksing Itai Committee Secretary Y Zoikamagi Yumda Committee Asigi President Y Asubuna Thermapu Oduna Pangtokre Asigi Mipamna minute ani Tumina Leptuna Lekidrabagi Atmana Ingna Tamna Isorgi Kuyada Lerunaba Tonizaki Luinana Lekidrabagi Imang Manungi Awabadasu Saduk Yadi Haina Kaksing Itai Committee Secretary Nathadopa Chirolamana Punduragli Sahi Ronge Mamangda Mumbai da Nomaina Kaptuna Hat Kraba Pomi Zerti Moy De Mihata Chaneriba Mara Leraba Sotaranjan Amasongate Muni Bambu Punsigi Zel de Tambagi Jarak Special Maharashtra Control of Organized Crime Egg MCO CAG Court Amana YLP Cray Additional Session Judge Sami Atkarna April Gate Tank Ohumda Hearing Zataraga Maduge Verdict Adudi May Anida Haidunaba Haikibane Jyoti Moore Dege Mihatamara Lady Haidiba Myosingi Manunda Rajendra S. Mikhal J. Eli Sotaranjant Mark Hausi New Delhi Tihar Santranjan Tamlibane Amadi Hanage Mumbai journalist Zingna Bora Yauri Tizin Homzin Bada Tahi Yankitaru Sukraba Mumbai crime reporter De Bohanaba Sotaranjana Yatangpi Kibane Haiba Kankibane Midday Eveninger Gay Investigation Editor Debu Lisangane Taramatoge Jun Taramatoi da Mahaki Mayum Manakta Kaptuna Hatkibane Sotaranjan Paraba Matunda CBI na Miat Aduge Prob Tiganaba Daitelo Kibane Hairi North Korea Amasung South Korea Anige Marakta Waris Sanabada United Nations na Mapung Pana Soganaba Sem Saduna Lei Haina UN Secretary General Antonio Guterres na Pondokre UN Ge Wangangloy Stephen Duzarik na Haikibada Guterres Amasung South Korean President Moon Jae-in ga wari sanabada North Korea ge nuclear test site thingsin hambada UN amapung phana sawgatnabage wafam pongdoke North Korea amsung South Korea anige marakta yanase sahi tongnabada military zone bo peace zone onthokpada UN amapung phana sawganaba UN Secretary General da South Korea ge President haike hairi Nigeria ge awang nongpok thang basaruk talaiba masajida bomb na landaduna yamdrabada miyoi humpo hat kre Adamawa State ke Police Commissioner Abdullah Yerimana haike suicide bomber amana GMT ge matangda numit yongbada attack sathakibani aso pannang kraba miyoi yankhai tarukna hojik Mobi General Hospital da lekanari haina Sip Medical Director Israna Supongjoke Hojik sanabagi pau bizari Sorokating be Youth Club Jiribam Sinduna Jiribangi Helgat Maninglaikai Community Holders Satiriba Port North East Jiribam Banks Kang Tournament 2018 Ging Asisanikiba Tarasuba Kang Masanagi Aroiba Preliminary League Round Master Silnond A Helgatna United Club Sorok Ating Bibo Panjan Kumanga Taraturta Maitiba Pikre Lagliba Mege Tank Mangada
Kang tournament asige first semi-final match da Sinlont A Hilgat Amadi Laisem Glad Kamrangaga Sanagani Haidi. Hosegaro Badamaro Pau Amane Pizari Professor Zagdis Mukina Manipuri Rajapal in a Wasaglaw Cray Ohiwai Yoliba Nan Manipuri Singi Mapum JC ILPSK Masangyam Labamusing Natuga Cray Amadi Sinlont A Hilgat Kankutna United Club Suruk Atingbi Kankutpo Kunmanga Taratruk Tamatiba B Cray Imens Paodam Asigidi Matang Sidalujere Ming Tabida Punamoko Amukana Krumzari.